Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo yiem naaiv bung yaac longx nyei, lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh hnamv hnyouv ngaengc nyei mienh. Naaiv se yiem Ho^se^aa 11 zaang da'yietv taux 11 yiemc. Ho^se^aa 11 zaang da'yietv taux 11 yiemc. Weic naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor orn mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. I^saa^laa^en hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc yie hnamv ninh, yaac heuc yie nyei dorn yiem I^yipv cuotv daaih. Yie yietc zei heuc ninh mbuo, ninh mbuo yietc zei leih go yie. Ninh mbuo zanc-zanc fongc horc ziec bun Mbaa^an zienh yaac buov hung bun miuc-fangx. Mv baac se dongh yie njaaux E^faa^im yangh jauv, yie longc yie nyei buoz hlorpv jienv ninh mbuo, ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv se yie zorc ninh mbuo longx. Yie longc korv-lienh mienh nyei hnyouv zoux hlaang ken ninh mbuo, yaac longc hnamv mienh nyei hnyouv zoux kou kou jienv ninh mbuo. Yie bun ninh mbuo nyei ndiangx-gaaz heng njiec, yaac ndoqv njiec uix ninh mbuo. Ninh mbuo oix zuqc nzuonx I^yipv Deic-Bung. Atc^si^lie duqv gunv ninh mbuo, laaix ninh mbuo maiv kangv nzuonx daaih lorz yie. Mienh oix longc nzuqc ndaauv yiem ninh mbuo nyei zingh mborqv jaax, baaic waaic ninh mbuo nyei zingh nyei gaeng-sorn, yaac laaix ninh mbuo caangh laangh daav za'eix bun ninh mbuo zuqc mietc. Yie nyei baeqc fingx kungx maaih hnyouv oix leih nqoi yie. Ninh mbuo ziouc zuqc dingc ziangx oix zuqc gaaz ndiangx-gaaz, yaac maiv maaih haaix dauh haih tengx ninh mbuo zorqv nqoi. E^faa^im aah! Yie hnangv haaix nor haih bungx guangc meih? I^saa^laa^en aah! Yie hnangv haaix nor haih zorqv meih jiu bun ganh dauh? Yie hnangv haaix nor haih bun meih hnangv Atc^maa? Yie hnangv haaix nor haih zoux bun meih hnangv zoux bun Se^mbo^im? Yie nyei hnyouv faanh fei lunc weic zuqc yie za'gengh korv-lienh ninh mbuo. Yie maiv ei yie qiex jiez haic nyei jauv zoux bun meih mbuo. Yie maiv aengx mietc E^faa^im, weic zuqc yie se Tin-Hungh, maiv zeiz baamh mienh. Yie se yiem meih mbuo mbu'ndongx nyei cing-nzengc Tin-Hungh. Yie yaac maiv zeiz qiex jiez nyei daaih lorz meih mbuo. Ninh mbuo oix gan jienv Ziouv. Ninh mbuo oix hnangv sienh nor njunh. Zeiz nyei, ninh za'gengh oix njunh. Ninh nyei naamh nyouz ziouc yiem fai bung sin zinx jienv daaih. Ninh mbuo ziouc sin zinx jienv daaih hnangv I^yipv daaih nyei norqc, yaac hnangv yiem Atc^si^lie daaih nyei baeqc gopv. Yie oix dorh ninh mbuo nzuonx ninh mbuo ganh nyei biauv. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh sienx nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux hnamv hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. E^faa^im naaiv norm mbuox se div I^saa^laa^en Mienh fih hnangv nyei. Naaiv douc Ging-Sou tengx mbuo bieqc hnyouv gorngv, I^saa^laa^en Mienh za'gengh hnyouv ngaengc nyei. I^saa^laa^en Mienh za'gengh maaih ziex nzunc maiv hnamv Tin-Hungh, maiv taaih Tin-Hungh, maiv gamh nziex Tin-Hungh, yaac maiv ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh. Ninh mbuo kungx mingh zoux dongh Tin-Hungh maiv a'hneiv nyei jauv. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh heuc ninh nyei Dorn yiem I^yipv cuotv daaih. Naaiv mbuo sienx gorngv Ging-Sou nuqv taux i kang jauv fai i norm dorngx. Maaih kang mbuo m'daaih hiuv duqv gorngv, dongh I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung zuqc zoux nouh 400 hnyangx. 400 hnyangx se yiem Tin Deic Douh gorngv taux 400 hnyangx. Mv baac yiem I^yipv 12 zaang nor gorngv taux 430 hnyangx. Mbuo yaac bieqc hnyouv nyei, Cuotv I^yipv Sou gorngv taux 430 hnyangx. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv, I^saa^laa^en Mienh bieqc I^yipv Deic-Bung wuov zanc, ninh mbuo maiv gaengh zuqc zoux nouh. Nqa'haav Yosepv nyei seix jiex liuz, ninh mbuo cingx daaih zuqc zoux nouh hnangv. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh heuc ninh nyei Dorn yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih. Gorngv taux ninh nyei Dorn nor, I^saa^laa^en Mienh nyei yietc fingx mienh yaac beiv taux Tin-Hungh nyei Dorn. Mbuo hiuv duqv I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung zoux nouh za'gengh kouv haic. Ninh mbuo maiv lamh kaux dorngx. Ninh mbuo ndortv naanc taux ndoqv. Ninh mbuo haaix zanc tov Tin-Hungh, nyiemv jienv tov Tin-Hungh njoux ninh mbuo, tengx ninh mbuo. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh heuc ninh nyei Dorn yiem I^yipv Deic-Bung cuotv, se maiv zeiz hnangv mbuo heuc mbuo nyei dorn yiem wuov maengx biauv cuotv daaih, yaac maiv zeiz hnangv mbuo heuc mbuo nyei dorn yiem wuov biauv gen cuotv daaih hnangv. Mv baac maaih eix leiz gorngv, Tin-Hungh njoux ninh mbuo yiem zoux nouh gauv nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Ninh mbuo zoux nouh gauv, hnoi-hnoi zoux gong, lungh ndorm lungh njang zoux taux lungh hmuangx, za'gengh kouv haic maiv lamh kaux dorngx, maiv maaih haaix dauh korv-lienh ninh mbuo. Dauh dauh oix zuqc zoux gong, maiv zoux maiv duqv. Maiv gunv ninh mbuo butv jienv baengc ndongc haaix kouv, ninh mbuo yaac oix zuqc zoux jienv gong mingh. Da'faanh ninh mbuo nyei qiex maiv dangx, ninh mbuo ziouc oix zuqc zoux gong aqv. Se gorngv ninh mbuo maiv zoux gong, ninh mbuo za'gengh zuqc I^yipv Mienh nyei baeng mborqv taux ninh mbuo daic. Hnangv naaiv dongh Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh heuc ninh nyei Dorn yiem I^yipv Deic-Bung cuotv se dongh naaiv aqv. Tin-Hungh njoux ninh mbuo yiem kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv nyei dorngx cuotv daaih. Ging-Sou aengx gorngv jienv mingh. Ging-Sou gorngv, dongh Tin-Hungh heuc ninh mbuo cuotv daaih nyei ziangh hoc, Tin-Hungh njoux liuz ninh mbuo, haaix zanc ninh mbuo yaac hnyouv ngaengc. Maaih ziex nzunc Tin-Hungh jaa heuc ninh mbuo, ninh mbuo jaa leih go Tin-Hungh. Tin-Hungh bun ninh nyei douc waac mienh jaa kuinx I^saa^laa^en Mienh zoux horpc Tin-Hungh, jaa kuinx I^saa^laa^en Mienh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mv baac I^saa^laa^en Mienh jaa zoux hnyouv ngaengc. Ninh mbuo jaa leih Tin-Hungh go, ninh mbuo jaa maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo jaa zoux hnyouv maiv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Tin-Hungh jaa kuinx ninh mbuo zoux horpc, ninh mbuo corc maiv zoux horpc Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo corc zanc-zanc mingh baaix miuc-fangx, zanc-zanc mingh zaangc Mbaa^an zienh. Naaiv za'gengh zoux bun Tin-Hungh hnyouv mun haic. Ging-Sou aengx gorngv jienv mingh. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh longc buoz hlorpv jienv ninh mbuo. Ging-Sou yaac mv gorngv muonc. Ging-Sou kungx gorngv Tin-Hungh longc buoz hlorpv jienv ninh mbuo. Mv baac mbuo bieqc hnyouv nyei, se maiv zeiz kungx longc buoz hlorpv dangh aengx bungx nqoi mi'aqv. Ninh nyei eix leiz se m'daaih hnangv aa maa fai hnangv aa die hlorpv jienv ninh nyei gu'nguaaz nor. Se gorngv buatc juv daaih nzauh heix juv ngaatc, ninh ziouc hlorpv jienv ninh nyei gu'nguaaz maiv bun juv ngaatc. Buatc maaih gaeng maaih mueiz haih danx, ninh ziouc hlorpv jienv gu'nguaaz maiv bun gaeng ngaatc, maiv bun mueiz danx. Buatc gu'nguaaz butv baengc kouv, za'gengh korv-lienh haic gu'nguaaz, aa die fai aa maa ziouc haaix zanc yaac hlorpv jienv gu'nguaaz yiem jienv ninh nyei la'kuotv. Buatc maaih heiv sic daaih, gu'nguaaz biaux maiv ndutv, aa maa fai aa die ziouc ganh gaanv hlorpv jienv gu'nguaaz, dorh jienv gu'nguaaz biaux aqv. Mienh muoz-doic aac, m'daaih dongh naaiv aqv. Mbuo jangx taux I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung zoux nouh ndongc haaix kouv, ninh mbuo maiv lamh kaux dorngx. Tin-Hungh ziouc longc ninh nyei buoz hlopv jienv ninh mbuo, dorh ninh mbuo biaux cuotv I^yipv Deic-Bung. Ninh mbuo biaux cuotv I^yipv Deic-Bung daaih, aengx jiex taux koiv-hlen, I^yipv Mienh aengx daaih zunc ninh mbuo daic aqv. I^saa^laa^en Mienh ganh mangc jienv maaih i diuc jauv hnangv. Ninh mbuo zuqc ndortv koiv daic. Mv zeiz nor, ninh mbuo zuqc I^yipv Mienh daix nzengc ninh mbuo maaih nduqc naaic hnangv. Mv baac Tin-Hungh aengx hlopv ninh mbuo, aengx goux jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih yangh jauv jiex ziqc koiv. Ninh mbuo maiv zuqc ndortv koiv daic, yaac maiv zuqc I^yipv Mienh daix ninh mbuo. Jiex liuz koiv, I^saa^laa^en Mienh duqv maengc cuotv daaih. Ninh mbuo za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Mv baac maiv lauh, ninh mbuo bieqc deic-bung-huaang. Ninh mbuo aengx buangh kouv buangh ndortv naanc nyei ziex nyungc jauv. Ninh mbuo buangh jaang nqaatv, ninh mbuo buangh ngorc nyanc hopv, ninh mbuo maiv duqv gaux nyanc, ninh mbuo maiv duqv orv nyanc, ninh mbuo maiv duqv mbiauz nyanc. Ninh mbuo ziouc jiez gorn ngopv Tin-Hungh, maiv jangx taux Tin-Hungh njoux ninh mbuo ndongc haaix kouv, maiv jangx taux gorngv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv ninh mbuo, njoux ninh mbuo yiem wuov zoux nouh gauv nyei buoz cuotv daaih. Ging-Sou aengx gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh hlopv jienv ninh mbuo, zorqv ninh mbuo mun nyei dorngx, zorqv ninh mbuo nyei baengc zorc longx mingh. Mv baac ninh mbuo corc maiv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh dongh haaix dauh. Ninh mbuo corc zieqv maiv duqv dongh haaix dauh zorc ninh mbuo nyei baengc longx. Mienh muoz-doic aac, naaiv mbuo yaac hungh hec kuh beiv gau, taux aa maa hnamv haic ninh nyei dorn fai aa die hnamv haic ninh nyei dorn, hlopv jienv ninh nyei dorn, goux longx ninh nyei dorn. Mv baac dongh dorn faix fai gu'nguaaz faix nyei ziangh hoc, aa die aa maa goux ndongc haaix kouv, mv baac yietv bungx njiec wuov ndau ninh mbuo tiux dangh hnangv. Ninh mbuo zungv maiv jangx zuqc aa die aa maa goux ninh mbuo ndongc haaix longx, ndongc haaix hnamv ninh mbuo, hlopv ninh mbuo, goux longx ninh mbuo aqv. Zoux die zoux maa nyei mienh yaac bieqc hnyouv nyei, hiuv duqv gorngv gu'nguaaz faix fu'jueiv faix, ninh mbuo benx gu'nguaaz benx fu'jueiv hnangv. Ninh mbuo maiv gaengh hiuv duqv die maa nyei en-zingh se maiv benx haaix nyungc. Hnamv jienv ninh mbuo hlo daaih, ninh mbuo ziouc bieqc hnyouv aqv. Mv baac mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo nyei dorn fai mbuo nyei sieqv duqv 20 lengh hnyangx, 30 hnyangx aqv, haaix zanc ninh mbuo buangh sic buangh nyauv, maiv maaih zinh nyaanh longc nyei ziangh hoc, ninh mbuo cingx daaih lorz die lorz maa, tov die tov maa tengx ninh mbuo. Mv baac zuqc duqv aa die aa maa tengx liuz ninh mbuo nor, ninh mbuo ziang naaic hnangv gaax maiv hiuv duqv haaix nyungc aqv. Ninh mbuo maiv qangx taux aa maa nyei en-zingh, maiv qangx taux aa die nyei en-zingh aqv nor, mbuo zoux die zoux maa nyei mienh, mbuo haiz maiv kuonx hnyouv, mbuo corc maiv hnyouv mun fai? Zeiz nyei lorqc. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih aqv, mbuo haih guangc duqv mienh nyei zuiz nyei, haih guangc duqv mbuo nyei dorn, haih guangc duqv mbuo nyei sieqv nyei zuiz nyei. Mv baac mbuo ndongc haaix zungv nzauh nyei, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei dorn mbuo nyei sieqv naaic maiv maaih en-zingh. Dongh ninh mbuo qiemx mbuo nyei ziangh hoc ninh mbuo daaih lorz mbuo. Ninh mbuo yietv duqv die maa tengx liuz ninh mbuo, ninh mbuo ziang naaic la'kuqv aa die aa maa nyei en-zingh, maiv jangx taux aa die aa maa hnamv ninh mbuo, nzie ninh mbuo aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv se gorngv taux nyungc zeiv oc. Yie hiuv duqv gorngv maaih deix zoux fu'jueiv nyei mienh nor, za'gengh maiv maaih en-zingh. Mv baac za'gengh maiv maaih en-zingh nyei fu'jueiv se zoqc nyei. Gauh camv mbuo zoux dorn zoux sieqv nyei mienh, meih mbuo hnamv meih mbuo nyei aa die, hnamv meih mbuo nyei aa maa, meih mbuo maiv la'kuqv ninh mbuo nyei en-zingh, maiv la'kuqv aa die hnamv meih mbuo, aa maa ziux goux meih mbuo nyei jauv. Mv baac mbuo gorngv taux beiv se weic zuqc Tin-Hungh hnangv naaic gorngv, ninh hlorpv jienv ninh nyei Dorn zorc longx ninh mbuo mi'aqv. Mv baac ninh mbuo zungv zieqv maiv duqv Tin-Hungh dongh haaix dauh. Ninh mbuo zieqv maiv duqv dongh haaix dauh hlorpv ninh mbuo, zieqv maiv duqv haaix dauh goux ninh mbuo. Hnangv naaiv cingx daaih mbuo hungh heic nyei beiv taux, se gorngv I^saa^laa^en Mienh maiv jangx taux Tin-Hungh nyei en-zingh nor, Tin-Hungh za'gengh hnyouv mun nyei, Tin-Hungh za'gengh nzauh nyei. Hnangv naaiv, se gorngv mbuo nyei fu'jueiv yaac maiv jangx taux die maa nyei en-zingh nor, yaac zoux bun aa die aa maa nzauh, zoux bun aa die aa maa maiv lamh hnamv dorngx, weic zuqc hnamv jienv fu'jueiv haih ziux goux ninh mbuo. Mv baac fu'jueiv zungv maiv hnamv ninh mbuo, maiv taaih ninh mbuo, maiv jangx taux ninh mbuo nyei en zingh. Tin-Hungh za'gengh hnamv haic I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh. Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo, hnyouv ndaauv bun mbuo. Mv daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor. Laengz zingh Tin-Hungh hnyouv jangx beiv hnangv domh koiv, maaih hnyouv korv-lienh oix njoux yietc zungv zuiz-mienh. Yie ganh hnamv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en zingh, maiv maaih nyanc cin nyanc waanc haih diuh duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Sienx Ziouv Yesu maaih haaix nyungc bun bungx hnyouv, Njoux Ziouv Tin-Hungh ninh ganh caux mbuo dongh yiem. Maaih baengc nyei hnoi Ziouv ganh oix zorc oix orn hnyouv, maiv zieqv mbuo buangv haaix nyungc bungx bun Ziouv Tin-Hungh. Jomc jaax sueih binc, da'faanh tov hnoi jiex hnoi, muangx doic orqv hic, maiv maaih haaix nyungc buonc fiev. Laanh zuqc hnamv laanh, dongh mbuo horpc dimc nyei jauv. Yiem Ziouv nyei en zingh mbuo gengh horpc zuqc dapv ziex. Oix gorngv laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih kuinx Ziouv nyei en zingh. Hungh jouv baengh waac oix gorngv mbuo Ziouv yie hnamv meih, maiv gunv yie benx haaix nyungc, yie corc hnamv meih nyei. Jomc jaax sueih binc, da'faanh tov hnoi jiex hnoi, muangx doic orqv hic, maiv maaih haaix nyungc buonc fiev. Laanh zuqc hnamv laanh, dongh mbuo horpc dimc nyei jauv. Yiem Ziouv nyei en zingh mbuo gengh horpc zuqc dapv ziex. Oix gorngv laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih kuinx Ziouv nyei en zingh. Hungh jouv baengh waac oix gorngv mbuo Ziouv yie hnamv meih, maiv gunv yie benx haaix nyungc, yie corc hnamv meih nyei. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux I^saa^laa^en Mienh la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Tin-Hungh tengx liuz ninh mbuo, Tin-Hungh zorc liuz ninh mbuo aqv. Mv baac ninh mbuo zungv zieqv maiv duqv Tin-Hungh dongh haaix dauh. Wuov nyungc mbuo ni, naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei lorqc. Naaiv yaac njaaux taux yie, yaac njaaux taux meih gorngv, mbuo yaac daaih benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv. Naaiv yaac njaaux taux yie, yaac njaaux taux meih gorngv, mbuo hnamv jienv mbuo se benx nitv Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo benx nitv Tin-Hungh nyei dorn, mbuo benx nitv Tin-Hungh nyei sieqv. Mv baac maaih ziex nzunc yie caux meih mbuo daaih hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Tin-Hungh njoux liuz yie, Tin-Hungh yaac njoux liuz meih aqv. Maiv daan njoux mbuo leih ndutv zuiz hnangv, mv baac Tin-Hungh zanc-zanc ceix fuqv bun mbuo. Tin-Hungh zanc-zanc njoux mbuo yiem kouv nyei dorngx cuotv daaih. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, naaiv mbuo yaac jangx taux gorngv, mbuo yaac oix zuqc faix fim nyei, dorh naaiv deix Ging-Sou daaih njaaux taux mbuo, zaah mbuo ganh nyei maengc, zaah mbuo ganh nyei hnyouv mangc gaax. Mbuo ni, mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo m'daaih hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, mbuo zoux doqc Tin-Hungh, mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo ngaengc Tin-Hungh nyei jauv, mbuo maiv oix fu-sux Tin-Hungh, mbuo mbunh mbuo nyei nqox-kuotv bun Tin-Hungh fai? Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei en, Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei fuqv camv gau, mbuo gorngv yaac gorngv maiv hingh, mbuo saauv yaac saauv maiv zienx aqv. Mv baac maaih ziex nzunc mbuo duqv kuh yiem nyei ziangh hoc, mbuo maaih nyanc maaih hopv nyei ziangh hoc, mbuo la'kuqv Tin-Hungh, mbuo njapv maiv bun Tin-Hungh, mbuo njapv jienv mbuo ganh yaac maiv zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo maaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv mbuo njapv jienv maiv dengv Tin-Hungh nyei gong-mienh fu-sux Tin-Hungh. Mbuo yaac hiuv duqv nyei, maaih deix mienh nor, ninh mbuo za'gengh ninh mbuo nyei pou-tong hnoi-hnoi nyei maengc daaih hnangv naaic, maiv jangx taux Tin-Hungh nyei en. Zuqc duqv ninh mbuo za'gengh ndortv naanc taux ndoqv, ninh mbuo cingx daaih tov Tin-Hungh tengx. Mv baac jiex liuz, dongh maaih ziex dorh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac funx mbuo hnamv Tin-Hungh nyei, mv baac maaih ziex dorh mbuo yaac m'daaih hnangv naaic zoux dorngc Tin-Hungh nyei. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx mbuo maiv dungx zoux dorngc Tin-Hungh, tengx mbuo maiv dungx ngaengc Tin-Hungh, tengx mbuo maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Dongh Ging-Sou gorngv zorc longx wuov joux waac, maaih camv nyei se Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Zuiz daaih hoic mbuo, zuiz gunv jienv mbuo nyei maengc nor, mbuo ziouc benx wuov butv baengc nyei mienh. Se gorngv mbuo nyei maengc butv baengc nor, mbuo mau, mbuo maiv maaih qaqv, mbuo nyei sin laih hlopv, mbuo nyei hnyouv laih hlopv weic zuqc maaih baengc yiem jienv mbuo. M'daaih hnangv zuiz yiem mbuo nyei maengc nor, zuiz yiem jienv mbuo nyei maengc nor, mbuo m'daaih hnangv naaic. Mv baac Tin-Hungh zorc mbuo nyei lingh wuonh nyei baengc longx, se dongh Tin-Hungh guangc nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo aengx longx daaih henv yiem mbuo nyei lingh wuonh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien wuov nor. Hnangv naaiv mbuo cingx-maanc maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en, oix zuqc jangx jienv taaih Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Maiv gunv I^saa^laa^en Mienh ndongc haaix nyauv, maiv gunv I^saa^laa^en Mienh ndongc haaix nyei hnyouv ngaengc, mv baac Tin-Hungh corc hnamv ninh mbuo. Tin-Hungh maiv guangc ninh mbuo. Maaih deix ziangh hoc Tin-Hungh mborqv njaaux ninh mbuo, mv baac Tin-Hungh zungv laengz ziangx oix goux ninh mbuo, oix zoux longx bun ninh mbuo. Da'faanh haaix zanc I^saa^laa^en Mienh daaux nqaang nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, nyiemc ninh mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh zipv ninh mbuo nor, Tin-Hungh zungv a'hneiv longx hnyouv nyei zipv ninh mbuo nzuonx, benx ninh nyei dorn, benx ninh nyei sieqv. Yaac fih hnangv nyei, I^saa^laa^en nyei yietc fingx mienh yaac benx Tin-Hungh nyei auv fai benx Tin-Hungh nyei siang-mbuangz. M'daaih hnangv mbuo yietc zungv sienx Yesu nyei mienh benx Ziouv Yesu nyei siang-mbuangz wuov nor. Weic zuqc yiem da'8 yiemc dongh a'jang mbuo doqc jiex daaih wuov, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh ganh gorngv, Yie fungc haih guangc meih? Yie hnangv haaix nor haih zorqv meih bun ganh dauh? Mienh muoz-doic aac, mbuo yaac mv nangc maaih dorngx maaih lamh beiv taux hnamv nyei jauv za'gengh ndongc haaix hlo, ndongc haaix camv. Mv baac mbuo haih dorh daaih beiv taux yietc dauh dorn caux yietc dauh sieqv, ninh mbuo lorz buatc doic, ninh mbuo maiv gaengh juangc dorngx bueix jiex, mv baac ninh mbuo laanh hnamv laanh camv gau mv fungc aqv. Wuov dauh dorn yaac haaix zanc maiv duqv buatc wuov dauh sieqv nor, wuov dauh dorn yaac nzauh. Yiem ninh nyei hnyouv haaix zanc yaac hnamv jienv wuov dauh sieqv yiem. Yaac fih hnangv nyei, wuov dauh sieqv yaac hnamv gau wuov dauh dorn mv fungc aqv. Se gorngv wuov dauh sieqv haaix zanc maiv duqv buatc wuov dauh dorn, ninh zungv nzauh, ninh zungv haaix zanc yaac yiem hnyouv jangx jienv wuov dauh dorn hnangv. Mv baac se gorngv i bung domh mienh maiv bun ninh mbuo longc zoux auv zoux nqox nor, ninh mbuo hnangv haaix nor haih la'kuqv laanh? Ninh mbuo hnangv haaix nor haih guangc doic? Wuov dauh dorn hnangv haaix nor haih laengz zorqv wuov dauh sieqv bun ganh dauh m'jangc dorn longc benx ninh nyei auv? Yaac fih hnangv nyei, wuov dauh sieqv hnamv gau wuov dauh dorn mv fungc aqv. Wuov dauh sieqv hnangv haaix nor haih guangc duqv wuov dauh dorn? Hnangv haaix nor haih zorqv wuov dauh dorn bun ganh dauh sieqv longc zoux ninh nyei nqox? Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh hnamv mbuo se gauh camv jiex naaic. Tin-Hungh oix mbuo ziepc zuoqv nyei longc ninh nduqc dauh benx mbuo nyei nqox, benx mbuo nyei Ziouv hnangv. Weic zuqc se gorngv mbuo hnamv ganh nyungc jauv gauh camv mbuo nyei Tin-Hungh nor, mbuo ziouc hnyouv maiv zingx, mbuo mingh hienx ganh dauh aqv. Naaiv zoux bun Tin-Hungh nzauh, zoux bun Tin-Hungh maiv kuh yiem maiv njien-youh, weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Ninh oix mbuo hnamv ninh nduqc dauh. Ninh oix mbuo sienx ninh nduqc dauh hnangv. Maiv oix mbuo mingh hnamv zinh hnamv nyaanh. Maiv oix mbuo mingh hnamv baamh gen nyei jauv. Maiv oix mbuo mingh hnamv ganh dauh zienh. Naaiv se Tin-Hungh nyei eix oix bun yie yaac oix bun meih hnangv naaic nor. Tin-Hungh oix bun mbuo hnamv ninh nduqc dauh, buoqc zaangc ninh, kaux ninh nduqc dauh hnangv. Jangx jienv oc. Mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zoux Tin-Hungh nyei auv, Tin-Hungh zoux mbuo nyei nqox. M'daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv taux, yie oix fungx nzengc yie nyei hnamv bun meih. Se mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, meih yaac gorngv mbuox Tin-Hungh, yie yaac gorngv mbuox Tin-Hungh, O Tin-Hungh aac, yie oix fungx nzengc yie nyei hnamv bun meih aqv. Yie oix fungx nzengc nyei hnamv bun meih, oix hnamv dingc meih, maiv gunv buangh zuqc haaix nyungc nyei hnamv yaac gengh oix fungx nzengc bun zengc meih nduqc dauh, yietc liuz yietc seix hnamv meih taux daauh. Tov Ziouv hnoi-hnoi ceix mbuo nyei hnamv bun mbuo maaih jaax, maiv gunv haih buangh nyei sic. Oix zuqc horpc fiem dongh hnyouv horpc kiv, cingx lamh duqv mingh yiem wuov ndaangc hingh se hnyouv nyei jaax. Paaix zanc daux gaux, Ziouv, Ziouv nyei qaqv tengx ceix mbuo hnamv nzueic maaih njang-laangc, bun mbuo nyei hnamv haih ziouc njang hinv cuotv yungz taux mbuo muangx doic, oix zuqc longc noic hnamv laangc, bun Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv.